Welcome to English Hmong on Action episode 7. Zoo siab tos txais koj los koom kuv nyob rau English Hmong episode 7. Hnub no kuv coj nej mus kawm ob lo lus Meskas hais txog kev nqus tsev. Lub nqus tsev, lub nqus nqus tsev, lus Meskas lawv hu li cas? Lus Meskas lawv hu ua vacuum cleaner, vacuum cleaner. Pab no ho hais tias kuv nqus tsev no hais li cas? Tias kuv nqus plag tsev no hais li cas? I vacuum the floor. I vacuum the floor. Los yog hais tias I am vacuuming the floor. Li ntawd los tau tib yam. Qhov lesson no ua rau kuv nco txog thaum peb nyuam qhuav tuaj txog Meskas teb es peb mus tu Meskas tsev, mus txhuam tsev, mus nqus tsev na.